Moin tosamen, ik bün weer de Harm un ik bün immer noch in LS17 op Feld Nummer 15. Ik glööv ja, dat dat hier de letzte Opgaav is, de wi op disse Slag hier maken köönt. Bün mi nich seker, aver na Seihen is ja egentlich immer mal 'ne Runde Sluss, ne? Mal kieken. Mutt ik denn mal sehn, wo dat wieder geiht. Op jeden Fall, ik harr mi nu miene Quaderballenpresse köfft. Ik wull ja egentlich bloots bit, dor harr ik 50.000 för kregen mit de Rundballen, aver jetzt kann ik Quaderballenpresse köpen un dor bün ik ganz bliede över. Dree Bahnen noch. Denn hebbt wi 't. Wi hebbt ok bold, wenn man dat tosamenrekent, 3 Stunnen bloots Mission speelt. Un dat bold all op een Slag. Ik krieg nix schunken bi LS17, dat finn ik doof. 6 Minuten noch. Dat passt. Wat is dat? Dat is en Deutz hier, ne? De gefallt mi. Wenn ik mal Geld bruuk, 11.000, 12.000, ungefähr 12.000. He is tofreden, ik bün tofreden, ik hebb 111.000. Dor köönt wi al mit. Gifft hier noch wat to doon? Noch mal weer düngen. Irgendwann mutt de doch mal goot ween. Ik hebb doch eenmal düngt. Dat nimmt ja gor keen Enne hier. Dat is ok en moien Lüttken. Irgendwann mutt dat Wark ja ok mal wassen. Also jetzt na't Seihen noch mal weer mit Gülle dröver. Dat is ja. Dat is ja blööd. Noch, dat will mi nu nich in Kopp. Man na't Seihen noch mal Gülle drop fohrt. Dat is doch ekelhaft. Dat Wark, dat verbrennt doch op 'n Acker. Dat weet ik ja nich, of dat so richtig is. Harr de jetzt irgendwie Dünger, wenn dat an Wassen is, aver nee. Oh, de hebb ik ok goot henkregen von Bernie, denn dat is so'n fein olle Tacho, seht ji dat? Ik mutt jüst an GPS rümspölen. So ganz optimal is dat nich, wat ik hier utfreet. Un nu passt et. Jo. Wo kann et blieven? 5 Minuten heff ik, oh, dat warrt knapp, dat warrt knapp. Dor kummt ja jetzt wegseihen un denn noch mal Gülle drup. Also LS 17, dor heff ik aver, nee, nee, nee. Dat geiht so nich. Oh, dit warrt knapp hier. Dat warrt knapp hier. Un de tweede Spoor, de mutt ik noch mal. Aver ik will dat eerst mal so versöken, wenn dat langt. Nich, wenn ik nu dor achter noch mal henfohr, dat gor nich is. Ik will dat ja nich tweemal maken, de Mission. Wenn man de en tweedet Mal maken kann. Oder de Buur seggt: Hier, Jung, du hest Schiete baut, du nich weer. Oh, dat kriegt wi. Dat passt. Dat passt, dat passt, dat passt. Ik würr ja höchstens mit Flüssigdünger oder so hier överfohren. Aver man kann nich eerst seihen un denn noch mal weer Gülle fohren. Dat is doch nich wohr, ey. Oh, goot. 715 gifft drop. Goot, gode 4000 Öcken. So, noch 'ne. Nix, hier gifft nix mehr. Goot. Trügge. Hier gifft nix mehr to doon. Ik bün fertig hier. Denn gah ik hier hen un koop mi miene Presse. Miene Quaderballen-Dings. Yes. Wo mutt ik hier denn hen? Wo is de Hoff hier? De Landmaschinenhändler. Mutt ik nu togeven, weet ik nich. So, Landmaschinenhändler. Sünd dat de Missionen? Ik hebb ja jüst Feld Nummer 15 maakt, ne? Oder is dat dat, wat to verkopen is un wat nich? Weet ik gor nich. Landmaschinenhändler. Dor achtern de Hauptstraat andaal. Marker setten. Un jetzt, wo lücht dat blau? Seht ji wat? Dor achtern lücht dat blau. Seht ji dat dor? Dor mööt wi hen. Na. Nee. Oh. Hä? Gott sei Dank. Ik hebb mi nämlich verdrückt. Dor wull ik hen, so. Un jetzt hau rin. Laat blitzen. Hopentlich hebb ik genoog PS, dat ik dat mit dissen hier doon kann. Oh. Dor achtern is de Hauptstraat, dor wüllt wi rin. Bietjen Binnenansicht fohren hier. Dat mal also richtig is, wat ik hier. Dor achtern mutt ik of. Is dat hier al? Oh. Nee, ik mutt noch wieder, ik mutt noch wieder. Oder ik kann noch wieder, ik will noch wieder. Doch, hier harr ik doch ofkunnt. Dat weer beter ween, dat harr ik en Kathrin weg hatt. Oh. Schiete, ey. Umweg fohren. Is egal. De nächste links. Will de hier ok föhren, ey? Boah. Oh, hier is Överholverbott. Oh. So. Wo is denn hier de Händler? Kann man hier noch rin? Moin. Ik will de Dings hebben. Landmaschinenhändler. An disse Steed kannst du ne'e Fohrtüge un Geräte toleggen. Un de olle Minsch, olle Kling verkopen, de, ja, so. Dor wull ik hen. Woveel PS bruuk ik dorför? 185. Ik glööv, de heff ik gor nich. Aver dat is mi schietegal. Ik koop de. Ik hebb dat schafft, wat ik in disse Sitzung schaffen wull. Ik hebb mi Quaderballenpresse. Yeah. Noch even kieken. Noch even wiesen will ik jo de noch even un denn, jo. Wo is se denn? Hallo? Is hier wat scheef gahn? Nee, wa? Sall woll achtern üm de Eck stahn. Hier irgendwo mutt de hier stahn. Wow. Segg mal, bün ik blind? Wo is de denn? Jetzt vertell mi nich, de steiht bi'n... Ach, dor innen drin steiht de. Ah. Was dat fröher ok al so? Ik jaag hier üm den Hoff to. Wie de Gesang. Un de Michi speelt Farming Simulator. Ne? Ah, ik bün noch gor nich dicht genoog an, wa? So. Hey, sehn, dat Dings hoochkurbelt, dat Rad. Ja, so, un wenn ji jo nu weer fraagt, wie dat wieder geiht, denn kiekt bitte den nächsten Deel an. Aver dor köönt ji jo denken, dor will ik versöken, Ballen to pressen. Wenn dat denn geiht, nu will ik aver eerst mal weten, woveel PS heff ik? Garage. De hett 117 PS un de hett 127 PS. Oh, ik glööv, dat geiht. Ik glööv, dat geiht. Dor kumm ik mit torecht. Ik mutt nu na'n Hoff. Wo is denn mien Hoff? Irgendwo dor will ik hen. Aver wenn ik ewig liekut fohr, kumm ik dor automatisch ran. Sall ja woll goot gahn. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, ach, dat heff ik jo ok al vertellt, ne? Denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit denn, winke. Oh.